Theke lapulo. Kachesong nangji. Karbi atum kopi pensi duk klip lo. Karbi atum hedi ajak Karbi atum ke anu ave, angkok ave di. Lasi non ke anu angkok chipi nangji. Lasi non ke kevangji abang ke itum hedi Karbi atum aphan hedi. Ining kachirung lahan arpu isi, ining isi tu ape nangji. Mane tumi inglong pho tho, mane inglong kep tho. Lason nanglo. Ining isi do nangpo, ining isi, mane jakong do-an sami cherap chito nangpo. Lapen alam hedi. Meeting do elang konte NGO atum ini atum adu tu alo, jingso melo, lasi nang tadi Facebook along chetheklong lok lo. Oh, neli ta dak dam nangji. Neli damlo pulote neli ta, isi website pidamlo pulote atum ta chunji, akam chunji pu. Neli haso pen kachesong chunji pu. Anchil ding piklo. Ining tuke glup glup longlo. Nani neli keng te machi tu tu joy joy lo. Nani neli keng do te neli ke la-ansi neli kachesong nangji ingtong te te. Hello, sir. Ron.